lḥaǧa. Azul. Tifawin. Azul. Tifawin. Ay, Si Hadi. Zid, kcem. Ahlan, bonjour. Manzan. Gawer, ass-toi. Wali igan lqiddis Ugusṭinus, nettan ay iga d yan lɛalim yaḍna. Yan lɛalim lli igan zɣ Ljazayer. Wali mu d-yusan tɣarast n uswingem-nnes s linsaniya. Isfayda gis ufgan mkenna kayra igt. D-isawel imlax aylli itterju ufgan ɣ tizi-yan. D-isselkem awal n willi ganin drawc. Ɣwaz igan reportage lli zrin ɣ ttelfaza n Dzayer, ɣ lweqt lli skren liftitaḥ i lkanisa n lqiddis Uɣustinus. Irwas is ẓriɣ tizi lliɣ zriɣ ttelfaza. Sell-ay a Hadi. Kra iga tyan is iɣra f lfalsafa n Uɣustinus. Dɣa illi-s kullu yiws ɣ lfalsafa n ufgan ɣ umaḍal. Yili ma yettin mas iga lfaylasuf amezwaru n lmasiḥiya ɣ lɣerb. Da igan ṣṣaḥt netta iga amaziɣ. Ḥetta yan ur issin abla yan mennaw is iga ajazayri. Da illi ibayen iga mayad yat lfurṣa. Lkanisa n Ugusṭin rad aɣ terẓem ussan-ad. Ukan swingmeɣ kiyyin ad teskert yan documentaire f lqiddis Ugusṭinus. Nekkinit? Yyih, kiyyin, acku kiyyin ay isthennan zud tiɣawsiwin-ad, negg-ik ttiqa. D tɣawsa yaḍnin tgis g Udzayer. D lemselt-ad ra fell-ak tesserxu tawuri. Ak bahra snimmireɣ f mayad lli s-tennit a Mesyu Martin, mac ur yakk bahra terceq ad uriɣ s Dzayer. Awa nekk ur fhameɣ walu, mayad nnek ur yi-yeɛjib. Awa nekki nniɣ yad lli s ak-issusem mayad, fad ad tẓert tawja-nnek. Acku nniɣ ḥaqqan tmaḍelt-asen. Lmuhim kiyyin akk ur issiḥ lḥal. Ur illi ma rad ak-isɣu kan tɣawsa. Lmuhim, lmuṣewwirin ujaden. Tizi-nneɣ temcawart. Mac kiyyin swangem d ugayu-nnek. Mac a bahra ur tmaḍelt. Mac ur. Sell-ayi, ur ɣin illi kra mac. Swangem d ugayu-nnek. Zzin-inu, ar am qqreɣ tilifun wayen ur tjawabt. Ack-id gawer illa dari ma m-ttiniɣ. Nekkini dari yat tɣawsa ra k-ttiniɣ. Waxxa, gawer zwar. Awa efk lxaṭer a Hadi. Ata rebbuɣ. Tlit aḥlig? Iyyih. Is meɛqul ad tjemɛet? Yan snat ssimanat ay d-ttinkiɣ cekkiɣ. Wayen nniɣ-as ad ṣafi si ttiɣ ccek. Uf, ma zzigan ɣef ssiɣila. Max tella kra n tmukrist ay snaf afukku? Ixṣa-yi tfehmemt nekk ur dayk li lweqt ma d-jelluɣ. Dari tuget n twuri d lxedmt, iggut ma sriɣ ad tt-sekreɣ. Ixaṣ ad tnasa taḥligat. Samḥ-iyi ma ccur ak nniɣ tahelsiti. U zaydun riɣ akka tessent ma s dderra wigawi-nnek. Diɣ kur teɛjeb lemselt-ad ku yan ilkem tawuri-nnes. Ini hella kenza ma xaṭer i tessexṣert ngrat-nneɣ. Ma xur neswas ɣemkad? Mezyan sɣikad? Heyyaɣ dar kiyyin ay illa ɣismun iga tɣir ddat waḥdut. Maci ɣwad igan lḥubb a ssi Hadi. Lḥubb iga ttaḍḥiya a Hadi. D udraw d lmes'uliya, d kullu tiɣawsiwin ad ur tent-tessent. Yat dqiqa. Ar kem-ttiriɣ a Kenza. Hati snit ad lliɣ alɣis yitrit. Alu, nɛam. Oui, si Martin. Ya. Ṣafi, waxxa, qbel lxedmt. Ok, ṣafi, tanemmirt. Ddrari, ad nmiqqir ɣ l'hôtel, ṣafi? Taxi. Tifawin a gma, mreḥba, mani ncallah? Suq Ahras? Iyyih, tfeḍḍel. Manza kemmin? Labas, neckeṛ i Ṛebbi. Yuh, a Hadi. Merḥba bik, aywi. Yaɣ-i umarg-nnek. Merḥba bik, aywi. Izgini-t, aywi, a Hadi, yaɣ-i umarg-nnek. Labas, aywi. Kulci bixir. Ɛla xir. Matta labur-ad, aywi? 7 snin. 7 snin ay dak kkiɣ, aywi, merḥba. Tesferḥt-aɣ. Jamila, tamɣart n gma-k, nettat ayenna. Azul Jamila. Labas a gma, ɛla sslamt-nnek. Ad kem-isellem. Wa yelli Jamila, ya Rebbi illa zleɣ ɣer urgaz n Mina, n gma-k yurri-d ɣer Fransa. Tinit-as ayɣer ula yezdig tizla. Waxxa a lalla. Fkiɣ-am rrḍa yelli. Sella, Jamila, Jamila. Ya Rebbi ɣer-i-d imawlan, tinit-as n gma-m yucka-d. Azzel, azzel a yelli. Nekki ssneɣ is ar d-yack wass ra k-yaɣ umarg n ɣid. Tessent a Hadi, lliɣ tura kecmeɣ nekki lbanka, kkiɣ-t-in giɣ lmudir n ccarika n lintaj. Ɣid nit ɣ Ljazayer? Iyih, hati llant gis. Izzi s tent-tḥegreḍ, hati Rebbi bu ccarika i tisker lqana-nnes ɣ ttelfaza. Awal mliḥ ayenna, sul isker lqana. Kira tessent mezyan. Ad is-tjemɛet? Ah, iffeɣ ccek. Ameddakel-inu iseggasen f iseggasen ay ɣwanna. Awa s leḥsab-nni ixṣa ad terzaw rimilya f yiwi Hadi ma isker ɣ dar-s ɣ lqana. Man Hadi, nekki? Iyih, aywi, kiyya iga lḥal. Ma xdar isin. La, la, yemmi, nekki xedmeɣ, ur ad telliɣ s lxedmet. Ah, fehmeɣ. Kiyya s terza teskert n ccṛeɛ nekk ɣid. Illi ibayen tfehmem-iyi kullu ɣalaṭ. Nekki uckiɣ-d ɣ Fransa ad sekreɣ lfilm ɣid. Amek nna iga mayan? Waxxa. Hada lektub n Ugustin, kullu-ten ɣid s tlatinit. Ɣwid ay gan leknez ɣ idlisen i darneɣ illan. Ɣwid gan win laḥwal n 1760. Dɣ lektub-ad, illa yan lektab, isem-as Liɛtirafat. Lektab lli yuran netta s ixef-nnes, ɣ tizi lli ɣ idder. Lektab lli irẓmen yat teggurt, f yan cckel amaynu n tirra. Lli ittussan ɣ tefransist s l'autobiographie. D wanawad ur ittussan ɣ dar liɣriq. Aha, iyih. Maci kiyyi, ha ɣid lektab-an s tefransist. Waxxa, suref-iyi. Is luqt-nni inna liɛtirafat, ay qerru-s ddnub d laɣlaṭ, mkelli fell-asen isawel Linǧil, ula uhuy? Iyih, tɣẓant lektab gis tiɣawsiwin-nna lli f kullu tsawelt, mac ur tɣar tiɣawsiwin-nna. Ar isawal ula f nneɛmt n Ṛebbi. Tḥeqqan ɣikan asni tira Ugustin isayɣ timel, tizi lli ɣinna, tizi-nna ɣ nessen s lqimt n nneɛmt n Ṛebbi, ar nettqerru s ddnub d lexṭiyt lli nesker. Dɣa kudan ad nesker afulki. Patrikius, yuzen yiwi-s ay yaqra Midrawac, yat tmazirt lakk bahra ur yagan yat takast. Mac Ugustinus lli igan arugi, imi ar ula nettan ay fettu s lmesraḥ. Isan akk gan kan xalinu fell-am ḥedd tlayi. Mac meqqar tzekken a sidi. La, cun kikit cun smezzi. Aqad, aqad, cil dal, cil dal. Ur akk lɛib ɣ mayna li sennit. Fkiɣ imik ɣ tɣellt n igran-nnek a sidi-tneɣ. Ismgan-inu, skret yemma s uqlal. Amẓat, amẓat a ismgan-inu. Tanemmirt-nnek a sidi f nneɛmt-nnek lli ɣ-tekfit. Mi wen-ibayen ɣ Ugustinus, lbaṭel idurni bami. Ugustinus! Ugustinus! Aya tawi! Wa imexxaren ad, wa imexxaren ad awi! Ma teskarem awi! Amẓ, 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 amẓ! Ma teskarem! Ad takurem, ad takurem id waldiken! Act, act, act! Ackit, ackit, ackit! Ay, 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 irẓa-s ul iɣrad-inu! Irẓa-s ul iɣrad-inu! Ay, ay, ay! Ackit, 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 ackit! Wellah a sidi, a mlani, ay baba-k Patrikus ma teskert! Ba, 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 ma tessent kiyyi baba? Is za ur ssneɣ, ssneɣ ulama-k ma Monica, xtal ur issen ad tessenker tarwa-nnes. Awa yezzer ad nna itteg lxir ad nnes ṭṭerbiyet. F umeggerḍ-inu a belɛas kul nniɣ ma teskert. Irba uddu, ur as ul ɛawdeɣ. Kul cari nna as tulk men lexbarat. Ackid kaki, ackid ay mexxarat, ackid. Ur d-is-tnekkiɣ ar ttakureɣ lɣellet, acku illa giti laẓ. Maca igan ṣṣaḥt, ɣef skreɣ mayan, acku tḥerrem tmexxart. Da ur nettu mas iyi-iɛjeb lḥal, tizi lliɣ iyi-ssutlen tuget n yimeddukkal. Tizi-yan aɣ fehmeɣ ferkeɣ, i mas d ṭṭbiɛt n ufgan, iga ta yeskar ma ihercen. Yallah, zayd, zayd, zayd. Heyya trisat tinis Hirilius bu tefrexin lli tussan kullu tizi-nnes lli tekka ɣ Midwarac. Tga kullu d lxedmt. Midwarac, iga kullu lbiran tirita deg kecmeɣ tigemmi. Walakin lmesraḥ lemliḥ ay iga ɣin. Lmesraḥ? Ya. Ma menk zeɛma? Hanna wa lmesraḥiyat lli ɣin skaren, ur illi wanaw-nsent. Rad agma ṭṭṣat, arki ɣer tallat. Seqsa, seqsa Augustinus. Augustinus? Ma taɣwan? Augustinus, iwik. Ma zzayiwin Augustinus, iwi, li ddan ay aqra. S lmesraḥ d nnacaḍ d mayna. Awa yezzan kra tseqsat. Seqsat aw. Hati awa ssufiɣ-t-in ukan, tad imeddukkal-nnes ɣin. Umẓen ssaken. Rẓmen a sidi lhemm, recqen-d iguya-nsen. Aylli ibayen, ikkus ad gik ɣari amessaken, irẓem i lhemm. Iga-yaɣ addur, teg ccaraf i taɣast a sidi. Ẓriɣ Augustinus yis-n. Dawk ad temmuɣred, wah, iddud maya. Merḥba srek, merḥba srek, ay imɣuren. Merḥba srek, a wat lxaṭer n iwawan. Wa argaz ad meẓẓi. Wa argaz ad meẓẓi. Hati ṣafi, hati nnek mzagast. Monica! Monica! Hak, amẓ. Izay sra ccɣa waḥzuyi? Hati tarwa ccan ur tattuckit. Imma kem? Rad cceɣ kudna d yucka Augustinus. Max ɣas ur taẓumt? Augustinus? Yiwi Augustinus? Perpetua? Navigius? Max tmaṭṭelt Augustinus? Ati saɣ-d ka tekkis rruyḍa ɣ uɣaras. D mnck akka nekkar tiskadda. Tajt n aɣyul li ggamin izzigit. Imma za aɣyul li ifel n ddurus-nnes, iftu ar itlli ɣ gar leblayes. Ma teqṣaḍt a baba? Izi sɣalt is ur ssineɣ ma teskart ɣ Midwarac? Ur ar skareɣ walu. Fays, fays ay akeddab. Ar tfalt tiɣri-nnek, tgabas imeddukkal ur ffuɣen ula kecmen. Ar teftumt leblayes ur ɛdilin d lmesraḥ. Ar ittini nekki ɣilas ur askureɣ walu. Awa baba iɣ dark iga lmesraḥ aylli ur iɛdlen, ifu kan ad qesdeɣ aylli ur iɛdlen, la ddiɣ ad teskar. Manwa? Ya wrra tawi? Awa, ṭṭerbit. Ad ur tennervit f baba-k Augustinus. Hatay wi baba-k ar iskar ɣikan acku ira aylli ak-iṣaḥan. Ira gik ad tegt lmuḥami meqqren. Maca max za d-idi tẓunkin? Meqqar ur skreɣ ya ugezzum ɣa yelli iskar. Waxxa ɣikan, tella fell-ak ṭṭaɛt iga baba-k. Yuk, yuk. Kemma ɣa yi-ṭṭar leɛjeb a yemmi. Wala bla isa fell-as tdafeɛt ar tsawalt ɣer blaṣt-nnes. Sul tirgit-nnes, ɣer weḥd-k ma tḥerrek. Mnck a bedda tekki tar tallat iɣ d-yucka s tgemmi lweqt lli tuddan ufullus. Meqqar tessent kemmi ma ɣ nnilla, d mad illa. Ɣilad yallah m tbayen tjemmaɛt, meqqar d kemmin ajj ur isawlen. Meqqar ur idrus ɣaylli fell-am izri. Kemmin ula nekkni. Hati a yiwi ixeṣṣ ad tfehmt. Hati a yiwi mla d-is tessent Ṛebbi lli illan ɣ igenwan, ula tfehmt lewṣiyat n Linjil. Ra ntaf-it mas d Linjil inna-yi nekki lli igan tamɣart, ad ur ttɛṣuɣ walli igan argaz-inu. Sul ar ttẓallaɣ ɣ ljihet-nnes. Ṛebbi Sidi, walli iyi-ijjenjmen Yasuɛ Lmasiḥ. Ṭalbeɣ gik a yi-tgt amɛiwen. Ḥennu-d, ḥennu-d f lxalayeq-nnek a Sidi Ṛebbi. Riɣ a Sidi Ṛebbi ad tkecmet s wul n Patrikyus. Iriɣ gik a Sidi Ṛebbi ad tessisfiwt lɛeql n Ugustinus. Tessaggagt a Sidi Ṛebbi kaygat yan gitsen f ccer d ccahwat n ddunit. Ɛemmer Ugustinus s ṛṛuḥ n ṭṭaɛet. Ad t-ur tajjt a Sidi Ṛebbi ad t-yawi wasif n nnger. Sɣus a Sidi Ṛebbi ɣ iswingim n nnger d kullu tiɣawsiwin lli f ur terḍiḍ. Sel-d a Sidi Ṛebbi i tɣuyit-ad-inu. Stajeb-iyi taẓallit-inu. Ula efk-iyi ɣ ṣṣber-nnek. Acku tageldit tga tin-nnek. D udwas d lmajed i wabadan. Amin. Menɣi daɣ tebda tamaɣt ɣ ugens n wul n Ugustinus. Yat tamaɣt nger ufulki lli issumn inna-s d uḍfur n tɣawsiwin n ddunit. Ma ra iḍfer? Ikun is da iḍfer taɣarast d uswingem i yibbwas, neɣ d taɣarast n ṭṭaɛet lli ɣ tella lmaḥabba d tayri, lli f isawal Linjil i yinna-s. Copie! Waxxa nezri s mad iwalan mayad. Sslam n Ṛebbi f Sidi Rumanianus. Patrikyus, manik a tgit? Neckeṛ Ṛebbi a Sidi, nga ɛla xir. Surfet-iyi a Sidi, acku ckiḥ dar ɣid ur k-id ɛlimeɣ. Ur gis bas, mac ma k-d-igan iḍarren? Yiwi Ugustinus. Ifla Sidi tiɣri ɣ Midwarac aseggas ayad. Max za? Hiya ḥeqqan ur tessusem teɣri ɣin. Iɣ trit lmeɛqul a Sidi, lmaṣarif n teɣri ggutn s fellati. Ur sul ẓḍarɣ ad ṣebreɣ a Sidi, rmiɣ. Is tesseḥtajjat iqariḍen a Patrikyus? Ḥtajjaɣ s lemɛawent-nnek, uggar ma sseḥtajjaɣ s iqariḍen a Sidi. Lemɛawent? Man anaw n lemɛawent a trit? Nḍaleb-ik a ɣ-tawst acku kiyyi tessent, tgt ameddakkel n irgazen lli istuhman ɣ Qarṭaj. Iɣ tufit a ḥ teskert taɣarast bac a ikemmel yiwit-nneḥ tiɣri ɣin. Qarṭaj? Leɛjeb a tgit a weddi kiyyin a Patrikyus. Wah ur akk teẓẓert ad tṣebert lliɣ a qqraɣ Midwarac, tirit ad t-id-tazent s Qarṭaj. Nekkin, hati ur diri kra n tmukrist iɣ didun biddeɣ. Mac nekki, hati ur akk-n-ɛawneɣ tudert-nnun kullut. Acku lemselt-ad ɣikelli tessent, hati ur a n-tkemmel la ɣ useggas, la ɣ sin, iseggasen ar ikk lxiran. Hati ssneɣ a Sidi. Wayenni riɣ gik a yi-tawst ɣ isizwar. Ukan nekki gḥent tiggwas-inu, awseɣ a isilma ikemmel tiɣri-ns, ilkem aylli ira. Sel a Patrikyus. Hati ifulki bahra ma trit a yi-tesselkemt i wig. Mac nekki nniɣ, mas ifulki ɣ ad teswingimt s leɛqel-nnek. D ad ukan ur ddert ɣ twargiwin. Tanemmirt-nnek a Sidi. Qqel sul teskert a Patrikyus. Ur skreɣ yat. Ur skreɣ yat. Akka ur issiḥ lḥal. Acku ssneɣ is teskert aylli illan ɣ ufus-nnek. D nekki umneɣ mas d Ṛebbi ur ak-inɣifel. Ma k-yaɣen? Ur iyi-yaɣ yat. Ur iyi-yaɣ yat. Yallah, zid nettunfut. Ur illi ma ra yaf afessay i mayad, abla Ṛebbi. Is ur teqbelt cciṭan d leɛmal-nnes d iswingimen-nnes d aylli d-ittawi nnger? Uhuy, ur t-qebleɣ. Is teqbelt Lmasiḥ? Ih, qebleɣ Lmasiḥ. Is tument mas iga Ṛebbi iga agellid? Yah. Umneɣ is iga Ṛebbi-inu iga agellid. Tinid-it s lḥeqq as umneɣ s yan Ṛebbi. Max alliɣ tfelt baba-k teffuɣed? Ma zad ar illan ad teskreɣ? Ad tɣamat ɣ tama-nnes. Max kiyyi ur gik iɣama ɣikelli imriḍ? Ag iɣaman d ɣemkelli s iɣal mas d s lmeɛmudiyya-nnes is ra ig amasiḥi. Ukan idder ilmma ɣ tudert idumen, ɣemkelli s ttinin akk. Nekki uhan ur fehmeɣ walu ɣ maynna lli s ttinit. Tanemmirt-nnek bahra. Uhuy, uhuy, nekkini ra ken-isnimer. Uhuy, a k-ihdu Ṛebbi. Hati nekkni a k-iḍurrun jim. Wah tellid did-neɣ mn lliɣ nebda lxir-a. Tanemmirt-nnek. Uhuy, uhuy, ad ur ttinit ɣikenna. Acku tawuri-inu nekki, hati tkemmel ɣid ɣ Dzayer. Amma kiyyi, hati tabeɛ-ak sul uɣaras. Ṣafi, neftu? Midden kulluten ran ad ssersun lɛadala. Lɛadala lli irṣan tbidd f lḥeqq. Walaynni, ma igan lḥeqq? Ɣis iggra: Ra yi-tsamḥet a sidi lqaḍi, lli igan wad iṣleḥen, ad kemmleɣ tajemmaɛt-inu, iniɣ mas d tilawt neɣ d lḥaqiqa dima tentl. Ur ad tt-ittannay abla walli iran ad as-d-yawi laxbar. Ur ad tt-ittannay abla walli mu iṣfa iẓri-ns d walli ɣ tnekr lɛafit f lḥeqq. Ur ad tt-ittannay abla wanna dar taḥkimt-nnun d lɛadala-nnun. Ayyuz-nnek, ayyuz-nnek, ɛfak, ɛfak, ayyuz-nnek, ɛfak, ayyuz-nnek, ayyuz-nnek, ayyuz-nnek. Wahli ya Alipius. Mrad disk ufiɣ ad geɣ wad icaṭren i wawal zud Isklipius. Hana duk ssebbt a imeddakel-inu. Hati ḥetta tiwanga ḥuddant. Ugustinus? Immi? Abeḥri-k ur ufiɣ. Kkiɣ srek kaygat mani. Ma giɣ ayan, ma kem-yaɣen? Ra sul telkemt aylliɣ ngarja. Ra teftut s Qarṭaj afad ad teqrat lqanun ɣin. Lmeɛqul? Lmeɛqul, Ugustinus. Ttekreɣ sul Lalla Praxem amnek. Tsawi sul d urgaz-nnes, ra gis giddi limurat ɣ Qarṭaj. Ra tezdeɣ ɣ tgemmi-nni ɣ lfamila-nnes. Ɣassad ra tsunef iman n baba-k Patrikius. Alipius, tiwurga hati ur ḥuddant. Is ma rad skreɣ a yemmi? Tizi-nna ɣ ftiɣ s Qarṭaj, rad aqraɣ ɣ yidduzal. Walu bla is ad aqraɣ. Afad ad kemmleɣ tiɣri-inu ɣ lweqt-nnes, ur riɣ ad ar tt-aqraɣ ɣ Tagast, afad ad iliɣ tama-nnem kemmi d aytma. Irɣud-iyi ufiɣ sul rraḥt-inu. Irɣud-iyi giɣ sul weḥd-iyi. Aggugeɣ f tkurayt n uselmad, d wallen-inna, d lqebr n baba. Ɣilad rad lekmeɣ ɣilli riɣ, d rad serseɣ taɣarast-inu s ɣemkelli s ad tt-ttanniɣ nekki d tfulki. Irɣud-iyi ẓelmeɣ Qarṭaj. Hadi yiwi? Nɛam a inna. Lbaliza-yad, ma ɣ teskar? Hati riɣ Qarṭaj. Qarṭaj? Qarṭaj ɣ Tunes. Hati ssneɣ is tella ɣ Tunes. Aylliɣ iḍer leɛjeb iga-t kiyyi. Subḥan Llah lɛaḍim, mani la tuckiḍ s Dzayer, ur tzi tgawert ḥetta 10 dqayeq. Ur ẓriɣ meqqar d imik leḥna n tɣwalt-nnek, lli ra yisbayen mas kiɣ umarg-inu. Nekk illi kan 7 snin ur k-ẓriɣ. Wa ɣila trit ad teǧǧed tfelt-iyi. Wa immi, hati nniɣ-am yad nekki riɣ Tunes, illa dari lfilm a ɣin skareɣ. Llah ɣaleb, lxedmt ayad. Mac tella tɣawsa. Fkiɣ-am lɛahd iɣ d-wurriɣ, ra neffuɣ nekk d yemmi iɛezzan, nsu-d lqahwa, nemmarri-d. Tmeɛqul nit? Mak ur iyi-tekdubt? Fkiɣ-am lɛahd, amen-iyi, mac tella tɣawsa yaḍ. Riɣ gim a yi-tedɛut s lxir. Ya walli igan aḥnin ad ṭṭḥef tadut yiwi Hadi. Ssaneft i kullu ma ihercen a Sidi Ṛebbi. Nekkin a ustad hati ferḥeɣ bahra bahra, lliɣ ssneɣ mas d is dark dduktura ɣ lfelsafa n Augustinus. Ajenn akk lliɣ ɣid tellit ki ɣ Qerṭaj. D ssneɣ mas d iɣ aɣ-tiwst ki, ra ifalki lfilm ad uggar. Tanemmirt-nnek a gma f wawal-ad-nnek ifulkin. Si Hadi, mani ɣ rad serseɣ lkamira? Ṣber imik, rad ak-iniɣ mani. Ustad. Iyyih. Ma ig ɣid ɣ nella ssaɛt-ad? Mayad kullu lli tannayt, iga lliɣ zeddaɣen ccerfa d imɣuren n Qerṭaj. Heyya nẓeḍḍar ad nini ɣid ɣilad ikka tinni iga tigemmi n Ibridyus. Tigemmi lliɣ tinni ikka izdeɣ gis Augustinus. Iẓḍar ad tig lḥal. Iɣ trit ṣṣaḥt a ssi Ibridyus, nekki hati uckiɣ-d s Qerṭaj, afad ad ttyussan ɣ ger midden kulluten. F dari turri ufqir-inu, d immi, lli igan tuggas-nnes, afad ad lkmeɣ ɣid, lliɣ yad immut ufqir. Heyya kiyyi ɣila trit ad tlkemt tasekfelt-nna ɣ lɛilm, afad ad teskert s lxaṭer-nsen, niɣ d acku is nit trit kiyyin s ixef-nnek, ad tekt wad icaḍren i wawal. Lliɣ lliɣ mid waruc, lemdeɣ manik as ad ssallaɣ willi sellanin. D ula manik as ad sawleɣ f isyafaten lli bahra istuhemman. Afad ad fehmeɣ zwurɣ i usyafa n willi isellan. Dɣ tizi-yan ufiɣ n mas d timitar n mas i naḥya ar d tbayyanent. D mas d iɣ ar tlmadɣ f aylli iẓḍin s ufgan d wawal, ɣwann a ra ig aɣaras lli ra yi-isselkem iɣ illi riɣ nekkin. Issent is ax saswan kid-k, hati ḥtta nekkin iɛezza dari ad swingem ɣ ar sawaleɣ f tɣawsiwin-ad. Iɛezzu dari ad ttissan ɣ ar tlmadɣ f ladyan d mani tekkan. Ladyan d mani ɣ d-uckan? Leɛjeb. Max alliɣ ak iḍer leɛjeb? Ḥaqqan is trit ad tinit ma d-yiwin id Ṛebbi lli nteɛbad? Susnubbec ɣ ladyan d mani ɣ d-uckan. Ra fell-ak sserxuɣ taɣawsa-ad nniɣ-ak, walu. Mayan yiwi-t-id ɣer tiri n usnubbec. Merḥba srek, zayden. Ad ur tḥeccemt ay argaz-ad. Ɣer efk-as iḍarren-nnek, hati tawuri n sɛin. Tga s wassaɣ tanit, ula tga tamaziɣt s laṣel, sul tfalki. Ma tga tusut-nna ay ameddakel-inu? Iban gak is jjur tessukit lxir-nna d taqqayt-nnek. Ih, tuẓant tiklit zwaren ayad. D urrat g tiklit iggran. Zayd, zayd, kemmel f aylli s tinit istuhemma. Iswingimen d lɛilm lli fad lli nsawal, niɣ d aman n waḍil. Heyya-d. Nẓḍar ad nini ɣ is iggra mas d ttɛrif n lxuṭba iga-t ad nselkem awal i walli s nsawal, afad ad fell-asen aṭṭer nbadel-t. Ɣilad ɣ nsawel f ttɛrif-ad, manwa giwen issen ma f tebna lxuṭba d ma igan larkan-nnes? Kiyyi, ma ik isem? Ugustinus a sidi. Mani igan tamazirt a ssi Ugustinus? Giɣ Numidya. Tamazirt iga Tagast. Tagast. Ur akk imaṭel mas d kkiɣ ɣin afad a gis biddeɣ f yat lqaḍiya. Mac ur yi-tessusem. Bac a ur neskdub, medden-an ur yakk sxaṣṣan yat. Mayan af ur teffeɣ ula tekcem. Kiyyi, ma ik isem? Biryus a sidi, nekki giɣ g Uqerṭaj. Yallah, inaɣ a Biryus, Mad gan larkan n lxuṭba? Larkan n lxuṭba? As zwar yini lxaṭib. Yah, nessen-t, lla aɣ-t-inna. Zayd-aɣ-d sul kra yaḍn. Ṣafi, lxuṭba ar tt-ittini walli isawaln, d walli isawaln ar ittini lxuṭba. Larkan n lxuṭba gan semmus. Lfann, d lmuxaṭaba, d walli isawaln, d walli itsellan, d ula d tta'tir. Yih, tɣezzant ɣikan. Mac meqqar d ɣikan ixṣṣa ad ḍalbt lmusamiḥa, acku tsawelt ur illi ma k-iseqsan. Ssuref-iyi a walli gan sidi d uselmad-inu. Ula nekki hati surfeɣ-ak. Acku temlit-aɣ mas dark ttiqa ɣ ugayyu-nnek. Meqqar k-zriɣ ur ak-nniɣ sawel, kiyyi tgit ttiqa ɣ ugayyu-nnek, tennit ma dark. Ur temdudat. Ifulki. Ifulki ɣemk-nni Agustinus. Ɣikelli isker Ugustinus, ixṣṣa kullu-ken a gis tamẓem dders, teskrem zun d netta. Ad tiẓḍarem ad tbiddem f wawal-nnun, ukan tezɛem tennam taɣawsa-nna darun illan. Lḥaqiqa. Manza lḥaqiqa? Is nit tella kra lḥaqiqa? Lḥaqiqa neɣ d tilawt dima tentl. Ur ar tt-ittannay abla walli iran a s-d-yawi laxbar. Ur ar tt-ittannay abla walli mi yeṣfa iẓri-ns, d walli ɣ tnekr lɛafit f lḥeqq. Lḥaqiqa ur ar tt-ittannay abla walli illan ɣ teḥkimt-nnun d lɛadala-nnun. Issusem ma yenna. Is tella kra n tɣawsa i ra ttunmalen ɣ icaṭren? Yah. Ur kurhaɣ kra n wurti neɣ d kra igran ɣ kra n tmazirt n Ifriqya lli ifulkin. Ɣ llant tseqqayat zud xtilli llanin ɣ tgumma n willi dar lflus ɣ Qarṭaj. Zeyynin s rrxam ɣ walli kullu ifulkin ɣ ddunit-ad. Ula ilin gis tamatil n irgazen lli kullu issuhemman. Ula d tamatil yaḍnin win tferxin bahra fulkinin. Ula lmektaba, lmektaba ɣ d-munn lektub lli kullu fulkinin. A gis zriɣ is iggra wussan-inu s lehna. Is tawargit-ad-nnek ur gis ma ɣ tili tayri? Ah? Ssuref-iyi, ssuref-iyi a sidi. Hati skattuɣ agayyu-inu, ssuref-iyi ad ak-ssujadeɣ ma tcettat. Ḍalbeɣ yad lli giwn ur akk imaṭel lḥal, ad tḥefḍem aylli s inna lxaṭib Bilqlis. Walli icaṭren i wawal ɣ Atina. Awa ma tazaɣ wan gitun iḥefḍen. Ajjat-aɣ ad nsel i Ugustinus. Walli ra ig ula nettan sidi-tsneɣ ma d-yuckan. Wa imsefliden. Riɣ gigun ad teskrem ɣ tmuɣra n ayt darun lqbel tiswingimin-nnun. Acku tizi-nna ɣ tlkem taɣawsa-yad, ktiyad mas tlekmen labṭal zɛemnin. Ɣ willi fkanin tudert-nsen f ssibt imsefliden-nsen. Dar bedda ttuckarn f tɣawsa-yan lli skren tnin i wabadan. D kra igat yan gitsen, ila dars ya usmḍel meqqurn. D ur qṣadeɣ s usmḍel ɣ walli ra ismun ixsan-nsen tizi-nna ɣ mmuten. Mac qṣadeɣ asmḍel lli ɣ illa ukettay-nsen, tussna-nsen. D usmḍel-an ar ittuḍkar tizi-nna ɣ ittuḍkar ccaraf-nsen. Acku tudert-ad-nneɣ s ma tga, tga yal lqebr, nekk ad anin mɣuren irgazen. Sidi Rebbi walli yi-ijjenjmen, d ugellid-inu Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥfeḍ a Sidi Rebbi Ugustinus, acku han iga aɣrib. Sittin fell-as a Sidi Rebbi ibalisen. Ad tur tajt a Sidi Rebbi waḥdut, ad gis ur tfelt. Sɣus a Sidi Rebbi iswingimen-nnes. Tmelt-as aɣaras-nnek. Ayaki! Yin ay igan aɣaras d lḥeqq d tudert. Ad ur iɣal ḥetta yan, is d tizi-nneɣ ira isker afulki, hati ṣafi ra t-isker. Bla nneɛmt n Ṛebbi. Ɣriɣ kra iwaliwen n Aflaṭun d Cicun, lliɣ tella teḥkimt ifulkin bahra. Mac, ur jut nekkin ay ɣran ɣ kra ɣ lektuban. Acka d dari, a kullu willi miẓẓayn isittiten, nekki ra awen sunfuɣ. Mac kken teklit a bedda ṭṭseɣ tẓallit. Ar ttiniɣ wa Ṛebbi, efk-iyi-d wass, afad ad ngriɣ d ccahwat n ddunit, mac ur d-ɣil. Liman, iga-t ad namen aylli ur nettannay. Tsemɣurt n liman-an, iga-t ad sul nẓer aylli s numen. Ih, a manik ad gad li cedda liman-nnem a yemmi. Unck-nnas izwid gar ɣ lxeṭṭiyt lli nskar. Ṛṛeḥmet-nnek a Sidi Ṛebbi tella bedda ur as-nekkiman. Ma irwas n tayri. Tayri tla ifassen afad ad taws i wiyaḍ. Tili iḍarren ar tazzal s dar willi ur ẓḍarnin d willi ganin lemsaken. Tiṭaf allen ar ttannay walli ixaṣṣa kra d walli yuḍen. Tiṭaf imezgan ar tsella i tɣuyyad d imeṭṭawen n midden. Ɣemkad ad tga tayri. Sawel a Agustinus. Anemmal neɣ d lemɛellim Cicrun inna: Amezruy iga akettay n izmaz. Tudert n ukettay-ad, d umesslem n tudert, d ureqqas n ma yezrin, tufawt n lḥeqq. Is d mayad yeɛna, ma s ddiɣ necnubbec ɣ umezruy, ra naf lḥeqq? A ur tesbujadit a Agustinus. Ur tella ɣir yat lḥaqiqa weḥdat lli yeffaɣ ccek ɣ ddunit-ad. Lḥaqiqa hati ur ttigi abla alli s tufit aflas fk tugga ɣ mnid n midden ma s iga lḥaqiqa. Agustinus! Agustinus! Is dark tla imik n lweqt ad nsawel nekki dik? Ayyi. Slaɣ-ak ɣ ddars ar tsawalt kiyyi d lmuɛallim Isklipius f lḥaqiqa. Aha, tuẓamt. Iwa is ak za yefka unemmal lwijab lli tseggilt? Anemmal Isklipius ɣemkelli tessent icaṭer bahra i wawal. Lwijabat-nnes kullutn ar daɣ gis ttilin kra iseqsiten lli k-ittajjan ad teswingimt. Iseqsiten-nnes ar daɣ gis tteffɣen iseqsiten yaḍnin ukan ɣikad tga tɣawsa-nnes. Ar kiɣ kat nnuceft termit taɣt n rwas. Max za ur teɣrit lektab ittiwqeddasen? Teẓḍart ad gis taft lḥaqiqa. Icqanit, Hati sekreɣ yad ɣikenna, ɣriɣ-t mennawt tikkal. Afaɣ-t-in illa s cwiya. Iɣ d-nusi Lɛahd Lqadim, ra gis naf mas d kra iwaliwen lli ur itteqbal leɛqel, is tent-isker Rebbi. Zud ayen irbi, da iḥzen, da itnasa, tiɣawsiwin-an ur ay-tent-itteqbal leɛqel. Is nza tuggit s ulmud n lkanisa? Uhu, ur as uggiɣ. Acku aylliɣ inselmaden ibayniyen kkin iga zud kra n taddminin n kra n tfeqqirt iciben. Da ur ttut mas d mayan iskaren sersen medden ɣ ddaw ufus-nsen. Sell ay Agustinus, ma ra tinit iɣ ak-nniɣ mas ẓḍareɣ ad k-jawbeɣ f useqsi-nnek? Man aseqsi? Manza lḥaqiqa? Manza za lḥaqiqa? Tella ɣ ulmud n lmanawiya. Aylli tesselmad lmanawiya? Ih, acku arqas Mani lli d-ilulen ɣ useggas n 215 ɣ Babil, ɣwanna iskren ulmud n ddin n lmanawiya. Ukan iẓḍar rrasul Mani ɣ ulmud-nnes a iṣfu ismun n ladyan s kraḍ. Zzardactiya, lmasiḥiya, lbudiya, s yat tɣarast lli igan tamaynut. Mayan af tga ddyana lmanawiya, ddin lli iṣḥan, tga rraḥt d usunfu ufgan. Ihi is ɣikan lmanawiya gan lḥeqq? Taɣawsa lli kullu izwaren, lli s ixaṣṣa a s-t-nissan nlemd fell-as, iga-t aylli inna rrasul Mani. Mas ddunit-ad llan gis sin iḍlasen lli ganin iqburen, tifawt, tillas. Acku lxir, nettan ay igan lsas n tgeldit n tifawt. D ccer, nettan ay igan lsas n tgeldit n tillas. Tifawt, nettat ay igan lsas itebnu fell-as walli igan wad yattuyn. Mayan af isers Rebbi lɛerc-nnes ɣ tgeldit n tifawt. Amma ɣilad ay imsefliden ɛezzanin, ra nesmerḥba s umeddakel-nneɣ ljdid, Ugusṭinus. Sellaɣ dar umeddakel-nneɣ Axilus, mas ar telli s lḥaqiqa, d mayad ar aɣ-issefraḥ. Mac riɣ ad zwar ssneɣ ɣ izizwar, is tgit amasiḥi? La, la. Waxxa, ini-aɣ manza ddin ad ttabɛet. Ḍfureɣ lɛaqel-inu. Iɛdel, iɛdel. Ma ḥedd ukan tḍfurt lɛaqel-nnek, ra tafit mas iga ulmud n urqas Mani aɣaras-nnek s lḥeqq. Waxxa, hayya ar tsellaɣ. Acku lmanawiya ur ar teqbal a yili ummerks. Acku ur imken ad d-iggez Rebbi kra n ṣṣift s ddunit-ad, yack-id immerks d ddunit n gar. D ur imkin ad d-ɣefren ddnub s lkeffart, s idammen n wad ittṣelben. Zud ɣemkelli yellan ɣ lmasiḥiya, ixaṣṣan d ad d-ifsi yan ugayyun sɣ iskraf n ddat. Ifsi di tifawt ɣ iskraf n tillas. Ifsi di tussna ɣ iskraf n jjhalt. Mayan af fellaɣ illa ay Agusṭinus, a nbidd ɣ mnid i imasiḥiyin-ad, neg ḍidd n ɣikelli s ttinin, mas d rruḥ ra ifukku, d mas d Lmasiḥ immut f iggi n ṣṣlib, d nɛamt, d mas tella tayri n Rebbi bla mya. Acku mayad-nsen ar ijellu lḥaqiqa, acku lḥaqiqa lli yellan, iga-t tnasa nneɣ ddat-nneɣ, ngiri d ccahwat n ddunit s uneckenna am umeẓḍar, afad ad nettimɣur ɣer rruḥ. Tanit? Kiɣ-t-in ukan ar gim swingimeɣ. Ar git swingimt nekki? Zeɛma yat lemselt txuṣṣ asrem. Tank ar gik swingimeɣ lliɣ ur tadi tuckit ar ukan swingimeɣ yat lemselt. Wala ini txuṣṣ asreɣ kullu yaɣ. Mazal tga tɣawsa-nna? Ini zwar kin ma ra tinit ukan ḍefreɣ kin. Awhan. Tizi-nneɣ tra tafukt ad tagg. Ixaṣṣa zwar ad nefni mdlazut nekkin. Hati ssneɣ ɣaṣṣad mas ddis ar rebbuɣ. Ar trebbut? Augustinus? Ibayen is taɣawsa-yad ur k-tessusem. Ujjiɣ-k i lehna. Tanit! Nekki hati ur ass ar gim fleɣ. Ma ra zza skreɣ ɣilad? Lḥaqiqa tra giti ad fleɣ ccahawat n ddat-inu. Mac ɣilad ttukrafeɣ, u sul as ufiɣ. Hati ɣilad ar trebbu, ar teqqel s warraw-inu. Izd mayad is ittu uktab, afad ad ur kecmeɣ s lmanawiya. Mac nekk ar ttiriɣ. Allô, oui, Kenza. Hadi, ça va? Ça va, lḥemdullah. Nekki jliɣ bla nekk a Hadi. Ɛlac teftit tfelt-iyi? Izd nekk a gik iẓẓan neɣ d ɣwad lli llan ɣ uḥlig-inu. Hadi, riɣ gik a yi-tfehmt. Nekkin ur yi-ihemma iɣ teɛtareft s yiwik. Yiwi dars azref-nnes, swa ɣ Fransa, swa ɣ Tunes. Nekki hat ar skareɣ ɣikad acku kiyyin ad ḥtajjaɣ. Ar k-ttiriɣ a Hadi, izd ur ad tfehmt. Kenza, hati ḥetta nekk ḥubbiɣ-kem, walakin ma ra zza skreɣ izd is trit ad nfleɣ lxedmt-inu war nttazzal, hati xedmeɣ mayad ur imken. Awd ur sul ẓḍareɣ ad k-amneɣ. Ma ra zza skreɣ bac a yi-tament, ma ra d skreɣ? Azyin ack ɣad dik zriɣ alla k-iɣaman. Yaɣ-iyi umarg-nnek a Hadi, ur sul ẓḍareɣ ad gawreɣ bla nekk. Waxxa, d'accord, ṣafi. Iɣ ra im-isbayen mayad mas kem-ḥubbiɣ, ṣafi, ihenna lḥal. Ṣaḥt? Ih, ack-it. Ḥubbiɣ-k a Hadi. Ar k-ttiriɣ. Ḥetta nekk riɣ-kem, ar fell-am ttemtateɣ. Yalla, bye bye, a tasa-nu. Bye bye a sidi s yirgazen. Ugustinus lli iddar yiwis x tmeddakkelt-nnes, yiwis isem-is Adudizas neɣ d Adudazus, lmeɛna-nnes tikkelt n Ṛebbi. Ugustinus ɣ tizi-yan qrib ara yettekka tama n lmanawiya. Tella tama bahra iceddan ɣ ugunt-nnes, ɣer leɛqel-nnes. Taɣawsa-yan ra t-yajj a isker yan lqarar, lqarar lli ra bahra isbadel tudert n Ugustinus. Rad mudduɣ s Tagast. Tagast? Ih, Tagast. Tamazirt-inu. Is ra zza tigut la vacances-nnek ɣin? Ur tgi la vacances, rad urriɣ a ɣin zdaɣ. Mamnek? Wah, is ra zza tfelt tasekfelt-ad lli tlekmt x tɣri, tfelt tigemmi-ad-nnek bahra ifulkin, tfelt tawuri-nnek, tfelt lacɣal-nnek, teftut s Tagast? Nekki ur fhimeɣ yat ay ameddakel-inu. Nekkini zat ur fhimeɣ yat ɣ ugayyu-nu. Mac ur a sul syafaɣ s kra n tamimt ɣ tɣawsiwin-ad lli skareɣ. Iẓḍar iɣ muddiɣ s Tagast ar sselmadeɣ midden ɣin, rad fehmeɣ cwiya agayyu-nu. Ḥaqqan asyafan iɣ ar tsewwrit f ayt tmazirt-nnek, ar tesselmadt willi ur ẓḍarin ad mmuddun, ccuɛuran as riɣ ad tlekmeɣ. Ajjen akk mas d ɣ kud lli ttinekkiɣ nekkin riɣ ad tlmadeɣ, ur ẓḍarn ayt dderya s it-itkellfen. Kra n tikkal ur a gik tfehmeɣ yat ay Ugustinus. Meqqar gik iḥkem leɛqel-nnek, wayenni iga bahra wul-nnek wad iḥennan. Lɛaqel d leḥnant idrus ma ɣ d-mmaggaren x kra ufgan. Ula kiyyin ra bedda teg tasebbaɣ lemliḥa n Ibridyus. La, la, ur a k-ttesbaɣ. Hat ur dis ar k-ttaleɣ, mayad ay igan ṣṣaḥt. Ikun ini-yi, ma ra teskert ɣ ljihet n yiwik Adudatus? Ḥaqqan ra t-tfelt i tanit? Abadan, ra t-awiɣ diti. D s ladna-nnek, tanit ra s-t-awiɣ daɣ nettat. Ur teḥtajjat ladna-inu. Hati nekki hdiɣ-ak yadlli tanit. Da igan ṣṣaḥt, tanit tga tin-k waḥdak. D ur tgi tin kra yaḍn, melliɣ tesrest iḍarn-k x tgemmi-ad. Ugustinus? Yaɣ-i bahra umarg-nnem a yemmi. Teqqur-d a yiwi, ibaddel-d kullu wudem-nnek. Xta tga tanit, tamɣart-inu. Merḥba bik ɣ Tagast tanit. Tanemmirt a lalla Munika. Adudatus, yiwit-nneɣ, tikkit n Ṛebbi. Tikkit n Ṛebbi? Tikkit n Ṛebbi. Manza Nivikyus d Perpetua? Nivikyus ɣ wurti, Perpetua ɣ lbit-nnes. Perpetua? Perpetua! xalti-s, ɣ tanna is rad ɣra is tga tamɣart-nnek. Ay ttagaṣt kullu iwin-d lexbar. Arqas n Qarṭaj ur ar neffel walu ɣ lexbar-nnek. Sul kiyyi ɣilad tgit wad ittuceharen. Lexbar-nnek ṭṭafen atig-nsen. Mac nekkin a yemmi hati ḥubbiɣ-t. Max ur kem iqadda mas d is tga ɣ lkatulik? Mla d-izur d lqanun n Ṛṛuman lli isḥeṛṛamen litihal ɣ ismgan, ikut iwiɣ-t. A s-t-tawit? S mamnek? Acku aylli mi d-iwiɣ lexbar, zzeɣ dar urqas n ittaɣ mas d kiyyi tḍfert taɣarast n id bu lmanawiya. Willi nit isḥeṛṛamen litihal. Immi, hati rmiɣ-d ɣ umuddu-yad. Ajj maynna ar azekka. Ur a nsawel ɣilad. Is is tɣalt ḥaqqan is rad k cerkeɣ ɣ lmeɛṣiyt-ad n zzina? Ya Ṛebbi, sawal s lxaṭer a yemmi, sawal s lxaṭer. Ad sawaleɣ s lxaṭer afad ad ur isell ufgan. Iwa ma ra zad tinit i walli issuggan ulawen-nnek ay gatyan? Ṣafi, rad ten-awiɣ balak ɣilad nit, ur ḍerreɣ ma ɣid nesker. Fk lxaṭer. Sigan ddnb n warraw-ad. Afad ad tenḍiɣ usemmiḍ-ad. Rja ad ngawr. Najj limurat-ad i walli igan bab-nsent. Iwi hadi labas dark? Mani tlekemt ɣ lfilm? Ça va, ar ttzigi s twuri. Lḥemdulillah. Bṣṣeḥḥa u rraḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur ta iǧi tsawalt f Kenza? Kenza? Kenza txeddem didi ɣ lqana. Tella ɣ Fransa, wayenni tgul Tunes. Ṣafi? Ma teqṣedt a yemmi ṣafi? Riɣ a k-nniɣ mas tafruxt-a dark ukan bahra taddra. Ibayen mas illa kra gratun. Yah a yemmi, illa kra gratneɣ. Illa lḥubb gratneɣ a yemmi. Ar tettiri ar yittiri. Lḥubb? Ṣafi? Ma teqṣedt ṣafi? Riɣ a k-nniɣ mas d lḥubb n leɣrab, han ur saswa d lḥubb lli nessen ɣ tmazirt-nneɣ. Lḥubb ɣ dar ɣwin iga ɣar lḥubb lli ixaṣṣan a yili ɣ ger urgaz d temɣart. Ayyi, wayenni ma d-iwalan mayan. Immi, ur d luqt n tjemmaɛt-nni-ya. Dari lxedmt. Fehmeɣ wawal-nnek mas d kiyyi d issi-s tɛecrem ɣikelli n urgaz d temɣart. Imma yelli llan ɣ uḥlig-nnes, win ka iga? Nettat ay m-t-innan? Nettat ur iyi-tenni yat, as ur tḍelmemt. Kkin ay s-ifaqen. Ẓriɣ-tt mamnek s a tlɛab d yiwet n gma-k. Tekka-tt tinna ar tinka tettif uḥlig-nnes. Akuzan ad ssneɣ is ad rebbu. Lmuhim, ikun ma ra zad teskert. Txemmimt? Ajj ḍḍamir-nnek, netta ara iqerrer. Tfekkert mezyan mas tafruxt-ad tga yelli-s n midden. Ula kiyyin, ur ad tirit ad tili yat ɣ istma-k, ɣ zud lḥalt-ad. Ar nluḥ. Ara, luḥ, luḥ. Fak. Kiɣ tinna lukan teqqreɣ s wass lliɣ ad d-yurri s tagaẓt. Ɣalɣ is d-izinna illa ɣ mnid wallen-inu ar t-ttannayeɣ, ra isunfu wul-inu itanna. Maca nmen lliɣ d-yucka, ur iṣaḥ abla tammara ihewwel wul-inu. Iga ilma walli isawalen d walli ittekkan tama n ddin lmanawiya ɣ tagaẓt. Anect-a fell-as yettdafaɛ s ikennayra. Ra sul ikk kra ra n-yeffeɣ unmudan mas gis ur illi ma f yettdafaɛ. Aylli gik ḍalbeɣ, iga ad d-tessawelt s ugayyu-nnek. Ini-as kiyyi mas d-istin tekkit tabɛat lmanawiya. Wayna lweqt lli n-tufiḍ. Hati nniɣ-am ɣar ajjit. Yuda ɣar iɣar tẓallit kemm ɣila ɣer ljiht-nnes. Ajjit ra n-yaf mayan s ugayyu-nnes. Acku iɣar itelli ar ittebḥat, ra sul ifla ɣer-sen d ma gis ngar. Ay adriɣ ixṣan teqqel s mayna iseggasen. Iliɣ tillas-ad. Hati nekki iḍer-iyi gis leɛjeb. Mmek fell-as irxa yefhem mayan lli iɛeqqden imeckel n ifellsen? Sul igeddiḍ, nilli irxan ad t-ifhem, yilɣel ncil. Fell-as ur tiksaḍt. Acku yiwes n imeṭṭawen-ad, han ur as-sar ihelk. Inker kagitun ur ssneɣ, ur ssneɣ ma ur ssneɣ, ḥetta yin ur jju yessen. Taɣawsa-nna ukan tcekcem d umeẓẓuɣ ad teffeɣ awen ɣ wayeḍ. Aylli ur ssneɣ iga-t max aylli ɣer taqram iɣ darun iɛezza aylli taqram. Waxxa kunni ɣilad, ikemmel ddars, zaydat. Ini ay aselmad-inu. Alipius? Ini ukan Augustinus, max lliɣ tenna gbit ɣassad s uneckan? Awddi hat ur imeknaɣ ɣid zriɣ tudert-inu kullu ar teqqleɣ yan mennaw iseggasen yallah rad d-ibayen yan zudki. Yak bɛda, neɣ d ur nniɣ yat? Iɣ trit lmeɛqul, ar bda ttiniɣ deg wayunu. Mecka ara tekt ɣ tagast, afad ad tfaqt, mas d-tɣid hat ur yumi aylli kullu trit ad tlekmt. Dar tkettiɣ ya wawal, tekkit tin tennit-iyi-t. Tiwurga ur ṭṭifen s ttmi. Agustinus? Ikun mani ssusi tukrit-nna, mani trid? Sawel a Agustinus. Qarṭaj. Qarṭaj? Max ara twurrit? Yak tuckiḍ s axaṭer-nnek s ɣid tfelt n Qarṭaj. Tuẓant, iye. Iga-t lḥal a yemmi. Mac tagast tqeṣṣert fell-ati, ur iyi-sul tumi. Kullu aylli s ad twargaɣ d aylli s riɣ ad tlekmeɣ ur ad tlekmeɣ ɣid. Ar ssaqraɣ kra imḥḍaren ur gisen rrja, d ur iyi-gisen iṣaḥayat. Amma iwik, amma innas. Mamlk as rad ten-tfelt teftut? Ma n ddneb-nsen? Mamlk as rad ddren bla-nnek? Fkiɣ-asen kra iqarriden lli rad ten-iqiddi uneckel lli ra nekk ɣin. Riɣ gim a yi-tament a yemmi. Ad nekk ad ssersuɣ limurat-inu ɣ Qarṭaj, rad d-urriɣ awiɣ-ten-in. Amen-iyi. Ṛebbi-inu, ɛeṭṭleɣ-n bahra, afad ad faqeɣ i tayri-nnek. Kiyyin lli igan afulki, lli bahra igan aqbur, d lli ra bedda iɣamay wabadan. Tellit bedda ɣ tama-nu. Mac nekkin ɣemkelli bahra iqqur ugayyu-nu, ur lliɣ ɣ tama-nnek. Kullu iseggasen-an, giɣ tiremt i kra igattan awen ccahwa. Illa ma ɣurraɣ medden, ɣurrun-iyi. Illa ma ɣ ten-jliɣ, jlun-iyi. Swaɣ gar medden s lɛilm neɣ d ssentla ɣ tmyurin n ddin, lli ganin tikerkas ɣ ur iffeɣ umya. Jraɣ walli issen kra igat lemselt. Mac ur k-issen kiyyin, a Ṛebbi lli igan yan. Mayan kullu ikkatin ur ra gis ittṣaḥa, abla tawessna ɣ gar medden lli ur igin iman. Tawessna lli izeyyen s rrec d ttaj n tgeldit ur idawmen. Walli d-srusen ɣ iggi n ugayyu-nu lli ur issen yat. D tuɣmas d lkibr, d tana isken ɣ lmalayka ccayaṭin. D tnasa ɣ mas d ixf iḍren s wakal, d tana isken ɣ medden lmalayka. Tnekker bedda tamaɣt d lɛefyit ɣ nger iswingimen ɣ ugayyu-nu kra igat ass. Ur jud nettat ay insan. Ad tḥeqqeqt? Wah, ma rad tḥeqqeqt? Unck-ad lli kullu izrin ay Agustinus ar ittinit ad tḥeqqaqt? Rad ḥeqqaqeɣ, swingmeɣ, seqsaɣ kraygat lemselt. Ula lmanawiya hati tga zud kraygat lemselt, ixeṣṣ a stt nɣer, nḍres tt, nefrem tt. Hda ay Agustinus, hati imḥḍaren ɣar-aɣ ttannayen. D lmanawiya hati illa fell-as lḥerb. Mknna iga wawal. Swa tḥeqqaqt, swa ur tḥeqqaqt, taɣawsa-yan ra stt issers ulusquf Fistus lweqt nna d-yurri ɣ man ur yaggugen. Man ugzar ad d-yack ɣ wanna lli ur yaggugen? Aylli ibayen iga lḥal izd nit yucka. Ṣafi, kira teftut? Yalla, kaw. Immi ɛezzan. Adudatus. Tanit, mamnk a tgit? Yaɣ i umarg-nnek ay argaz-inu. Is iyi-d ka tezwarem, kiɣ tinnu kan ra n-ackeɣ s tagast a ken-id awiɣ. Mac tɛelmemt ukan gis lliɣ tuckam. Yalla dari s tgemmi. Yalla. Taɣarast-nnek tɣelḍ. Waxxa kullu tujjit midden ak amnen, amen taɣarast-nnek, amen s wawal-nnek. Acku aɣaras-nnek irwas lḥeqq, mac ur igi lḥeqq. Ferkeɣ i ugayyu-inu mas d-is ttukrafeɣ. Mac hati a yemmi nekkini s ar telliɣ s teḥkimt. Ar telliɣ s teḥkimt lli igan tin ṣṣaḥt. Ar sus telliɣ inna ɣ ntella. Ar telliɣ s teḥkimt riɣ laṣel-nnes. Waḥdut ay igan taɣawsa lli s ikkila. D izzay gaɣ teḥkimt, ar tesselmadt lbaṭel i yimḥḍaren-nnek, ar tinit kiyyin d willi krwasin ɣ imeḍfar n lmanawiya, mas d gar d kullu ma ihercen ikka d dar Iblis. D mas d afgan ur issuger yat ɣ tɣawsa-yan. D iɣ dnebn mayan ikka d gar, maci willi ttkernin. Nekki s ar ttɛejjabeɣ. Ugustinus lli icaṭren, yumen s unuflad. Awa sidi ar tbadal lweqt. Lliɣ ttinkkan imasiḥiyen ar gis ttmun d willi tterfufunni. Leblaṣta nnit aɣ d-nmun ɣaṣṣad, afad ad nrewla iɣ ur serfufunn imasiḥiyen. Kullu ma inna lli s-tennit ur gis yal lḥerf ar ittjaweb f useqsi-inu. Sella ay Agustinus. Yat afra kuṣu. Ad ur tac lɛilm-nnek, ak isneggirid liman-nnek. Acku lḥaqiqa ur jju tbadel, nekkni ay tbadal. Lḥaqiqa, lḥaqiqa, lḥaqiqa! Is iyi tessermi lḥaqiqa iḍelli f tjemmaɛt. Lḥaqiqa bla ddalil, bla lwijab. Ar ttinim mas ittḥerref kraygat awal ɣ lektab lmuqaddas, awal-nni akk ukan idirunjin. D lmanṭiq-nnun, iga-t ad ukan teṣṣam ɣ ɣaylli fell-awen ttinin wiyaḍ. Ḥetta wallaɣ ixelqen. Ḥetta wallaɣ ixelqen is darun iga wad ur ikemmel. Acku ḥaqqan is t-isxeṣ ṛṛuḥ n cceṛ. Mac willi t-yussayen ɣ negratun, ar nttlen leɛyub d tuget n gar liskaren, ɣ ddul iẓar lɛiffa. Mac tizi nna ɣ zeɛmeɣ, ukan fekkreɣ, seqsaɣ. Ɣkudan ar ittegga lwijab-nnun mas d lḥaqiqa ur ar tbadal, d nekkin ay badlen. Nekk ad iniɣ kull aylli dari illan. Kiyyi s kra illi ak iffaɣen. Azul a sidi Ugustinus. Suref-iyi uckiɣ-d a sidi Ugustinus. Mac dari yat tebrat ɣ dar lqunṣul n Ruma. Ayi. Max illi ur trit ad tesɣert tabrat ay Ugustinus? Awa, max tbayen ak tizi tga ma ɣas seqraɣ tibratin? Lqunṣul n Ruma? Max ur d nettan ay igan Ssi Simaxus? Nettan ad t-igan. Awa, nekki ɣaleɣ ukan is aɣ itnasam lliɣ ifel Qerṭaj. Wah, max ma ra yili gar-awen lliɣ ak d-izen tabrat? Iffeɣ-d ccek is tga tɣawsa-yan ad istehman. Ya ṣafi, ra awen-tt-sseɣreɣ. Iɣ ra ken-in kaysi ittnayen. Ma yellan ɣ tebrat-nna lliɣ ak tsihit? Simaxus. Simaxus ira giti ad dduɣ ad staqreɣ ɣ Ruma. Yad kiyyi rad tftud ad tfelt Qerṭaj? Rad fekkreɣ. Maca ad zwar fukkuɣ d lqaḍiya-yad. Sers lbagaj-nneɣ ɣinna rad nackeɣ. Waxxa sidi. Mani sen tgit iḍarren a Ugustinus? Riɣ lmersa n Qerṭaj, ad mṣifiḍeɣ d yan umeddakel-inu ira Ruma. Awa, imma lbagaj-ad, mani s as trit iɣ ad temṣifit d umeddakel-nnek? Ra as-fkeɣ mayan, a sers iɛawen agayyu-nnes, arkud-nna ibidd f iḍarren-nnes ɣin. Acku iga yan umeddakel-inu lli dari iɛezzan, lli didi itbeddaden. Adudatus, yiwi iɛezzan. Nekk nna wad gidi s tfejjijt. Ggaḥ lxir a baba, labas. Is trit ad tẓert lebḥer a Adudatus? Ya, hati ameddad lli ttiniḥ awi-yaḍ ṣaḥ lebḥer. Awa hati baba-k ra k-issafu aylli trit. Ra kullu did-s yawi s lmersa. Sidi Ugustinus, wa Sidi Ugustinus! Hada wa trit ma iga xan. Hada barku ur as-ibeqqa ma yata zzig-s. Ssneɣ awa ssneɣ. Slayem ara dak iniɣ maca ur tsawelt. Inna ukan trit a sidi. Aw max zay ur nekkin hati a barku ra n-imaṭel. Ma ra as-skreɣ nekki ɣilad? Yak ur telli kra n tmukrist a yiwi. Aḥemmal issen mas d abarku n umeddakel-inu ra n-imaṭel. Manza-s ameddakel-nnek? Ibayen is d-yiwi laxbar is ra n-imaṭel ubarku-nnes, ifta isunfu ɣ kra n mani ar kiɣ d-ilkem. Iffeɣ ccek is ra turrim seg-mi. Max za ra nurri? Rad d-ittekneɣ amar ddukan yack ubarku. Ad d-iyi-tɣamam. Kra yessekren. Abarku ɣemkelli s am-nniɣ hati ra n-imaṭel. U zaydun nekki rad ftuɣ ad telliɣ s umeddakel-inu. Diɣ didi tellam hati s ra akka fell-i tgim taẓayt. D rad didi tmaṭlem dɣi d hati ggut gis zḥam. Mac ma imzay bayen, iɣ teftam ar s-d teqqlem ɣ lkanisa-yan lli d isem-nnes ɣid. Ayyih, ifukk ɣikan. Win hanan ur tmaṭelt. Uhu, ur nmaṭel ɣa imir, ad ẓreɣ manik. Zayden, zayden. Ugustinus? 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 Mani s ifta Ugustinus? Si Ugustinu ifta isuda abarku lli iftan s Ruma. Is kullu ihenna lḥal? Ifla Ugustinus, ifta ya tanit. Ifla isker aɣaras n Ruma. Ṛebbi-inu d walli ifukkan, Yasuɛ Lmasiḥ. Max aylliɣ tujjit a iftu tiklit-ad yaḍnin? Max ad tujjit mayad a ijur ya Sidi Ṛebbi? Yak tefkit-iyi lɛahd mas d is ra ig winnek, ar man agzar-nn ukan yaggug. Ar man ag a Sidi Ṛebbi? Tesferḥt-iyi a Dda Alipius lliɣ dari tuckit ɣid. Hiya illi bayen is nit tnɣecft ɣid. Ṣṣermin-iyi imḥḍarn, ṣṣerm-iyi ɣemkelli s ad tnɛimiln. Dar trwalni lxlaṣ-inu. Txeyl za, ur dari ɣid yan umeddakel iṣḥan s ɣilad. Yan umeddakel ad dari ɣid illan iga-t lqunṣul Simaxus. Fehmeɣ ɣ wawal-nnek mas d is sul ur tekkat tama lmanawiya ɣikelli s tt-in-tekkit. Ayt lmanawiya? La, la, fkiɣ-asen s ttisaɛ. Is tessent a Agustinus is tgit yan ɣ imeddukkal lli s a bahra tefreḥ? Mac tikkelt ad izrin faqeḥ mas d kiyyin ur ak tacqa sul ɣ tgawert. Lliɣ iyi-tuz lmeḥkama n Milano yat tebrat ar tellin s yan unemmal, ur nniɣ is illa kra n yan ak yufen i ra isn-azneɣ. Ar k-snimmireɣ. Tanemmirt bahra a ssi lqunṣul. Taɣawsa lli istuhman a Agustinus, iga-t tansella i tɣelɣalt n wawal-nnek ɣ lmeḥkama n Milano ɣ man ur yaggugen. Zayd. Iḍer-iyi leɛjeb, lliɣ ar swingimeɣ mecka ad izrin, melliɣ dari tella 19 useggas s ɣassad. Ɣassad ɣ dari 30 useggas, ar ukan sul ttiriɣ ad fejjijeɣ s yafaɣ s tizi ad ɣ lliɣ sseɛdad. Mac dima ar iyi-trewwel ɣ ger iwalen-inu. Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, hati ra beddaɣ ɣamaɣ kecmeɣ tallaɣt, iɣ iyi-d gis ur tul tekyin. D ra beddaɣ ɣamaɣ giɣ abukaḍ, iɣ iyi ur terẓemt allen-inu. Ay lli ibayen ittura fell-aɣ bedda nwen. Augustinus. Ahlan Augustinus. Manik zad tga twuri-nnek ɣid a Augustinus? Awa, limurat ɣ Milano hati naḥyat n bahra f ɣikelli gant ɣ Ruma. Acku ɣikelli giɣ anemmal ɣ lmeḥkama n Milano, mayan yujja limurat grid lqaṣer n limbraṭur ad swant. Lqaṣer n limbraṭur? La, la, la. Ih. Nekk ad ssiwteɣ d Augustinus. Wa, serẓant ṣṣeḥ. Awa, ɣilaɣ akk dark lmeɛaref ɣ lqaṣer n limbraṭur, manik za iga leblan n Ambrosius? Ma iɣ n Ambrosius? Is iṣḥa illi fell-as nsfeld ɣ Qarṭaj? Ma mi tsellam? Nsfeld mas d lfaylasuf-ad Ambrosius, ur iga ɣir kra n usquf niɣ d lfaylasuf amasiḥi. Mac iga bu iswingem lli bahra icaṭren. Nsella mas ar akk itnwijib d willi sawalen f lqaṣer n limbraṭur. Willi bedda fell-as ittinin ma ur iɛdlen. Sfeldeɣ nekki mas d ḥetta imḍfar n lwataniya d inmɣuren n lmanawiya, mas d isakulu d tikṣuḍn ad bedden ɣ mnid-nnes. Is d ur igi leɛjeb, mas jjud is ur temmaggart? Ad is-mmaggareɣ. Awa, ya ḥaqqan kiyyi tɣalt is ra tzaydeɣ kra n wayen wi ɣ-d-ittzigawer ar tsellaɣ i tjemmaɛin-nnes. D is ra iqbel leɛqel ay kra umasiḥi lfaylasuf. Ḥana wa tɣzant bedda bu tgemmi meqqoren. Mac tigemmi-ad nekki xaṣṣa yak tekra ya ameddakel-inu. Ma zdat ifrexin. Niɣ tṣafi Milano ḥaqqan tga yak leɛqel. Hanna wa lɛiffa, lli f tjemɛat ur tattlkem lweqt. Tifrexin kan da. Aw, ini ɣi kan. Ma ad iga lamer dar l'imbraṭur Valentinyan, amẓ. Ad nḥaḍer ɣi ulmud n usquf Ambrosius, wayenni ma nzerf ayt lxir ad a sidi lqayed. Leqser ikṣuḍ ilemma ɣ tjemmaɛin Ambrosius. Dɣa mkelli s akullu gis ittannay ccɛeb iḥennu gis. Nra nissan ma ɣa iswingim Ambrosius ad. D ur annaf ma k-yufn, afad da iẓer ma illan ɣ ugayyu-nnes. Imla-s lḥudud-nnes. Ɣ ger kullu ma yad ijellun, isslef iman ufgan. Is d ur illa ufessay n lexṭiṭ, is d ur telli kra n tɣarast lli s ra nerẓ jjehd i Iblis d willa s tawsnin. Is d ur tella kra n tifawt n wabadan. Tifawt lli ra ig aɣaras lli s ar ur kkint ur ilint gis tillas. Nekkni ɣilad ɣer naqra ɣ lektab Lɛahd Ljdid, nufa-n mas d Ṛebbi yucka-d ɣ ddat f ssibt n willi ɛṣanin. Willi iskaren ingar d willi ɣ ur illa ufulki. Maci f ssibt n willi ṣleḥnin d willi kemmlnin. Ɣ mkella ɣ imla tizi lli ɣ inna: Willi ffaɣnin aɣaras as d-uckix ad ten-ssacrareɣ, ur d willi ten-itekkanin. S ɣemkad ar nettafa mas d willi ttberrirnin ar ttannayn iguya-nsen. Mas gan willi kullu yaggugnin f ad ẓren udem n Ṛebbi iḥennan. Issan f nneɛmet n Ṛebbi lli igan tinkuyan. D mayad ar tent-issan, ɣ mkelli bda yeṭṭẓi Ṛebbi imarraten d ifirrisin. Acku mayan ay igan ddalil meqquren f mas ur iɛdel iɣ isker yan ɣ ugayyu-nnes wad iṣelḥen. Taɣawsa lli igan, talli f bedda isawal Ṛebbi, ar ittuṣṣuf ur t-iniɣ ufgan. Afad da ibedd yan ɣ mnid n lexṭiṭ, Hati walli yumen, iga walli yesfliden. D netta ar ittella afad a yamen. Mac walli ur yumen, hati ur ar ittella. D nettan ur a iẓḍar a ittella, acku ur yumen. Iga-yi ddur ay anemmal Lumbrusyus ad ḥaḍreɣ i ulmud-nnek. Ddur ikka-d Ṛebbi lli aɣ-yujjan ad nsawal s wawal-nnes. Mac taɣarast lli s a tesselkamt lxiran ar tt-tesserxawt, aylli yettajjan kraygat yan a yefhem yis-san f lfalsafa-nneɣ. Sul da ɣ tejmaɛt-nnek illa gis kra n yat tɣawsa, ma ra k-iniɣ, ar tesla i lqelb. Mayan a yujjan ad syafaɣ tikli tezwaren s yat rraḥt ɣ wul-inu lli s jur syafaɣ. Mayan af ra k-waɛdeɣ mas ra bedda ttḥaḍareɣ i ulmud-nnek zɣ ass-ad. Iga-yi ddur ad tḥaḍert, tsellat i aylli ttiniɣ. Immi? Ugustinus, iwi. Adudatus. Yaɣ-i umareg-nnek bahra ya baba. Ula nekk yaɣ-i bahra umareg-nnek. Tanit, yaɣ umareg-nnem. Yaɣ-i umareg-nnek. Kecmat, sirat. Zid. Ḥaqqan is tefkam afus ar iyi-tseggilem abeḥri ur tufim. Hati yusa-ɣ umeddakel-nnek Alipius. Mla-d ur d nettan, ikut nejla ɣ lmedint-ad meqquren. Ih a yemmi. Tuɣẓant, Milano tga yat lmedint bahra meqquren, gis tuget n leknays, ra kem bahra tessusem. Ajjen akk leknist n Lumbrusyus. Ad ur neskdub, ḥetta nekk iɛjeb-iyi d issusem-iyi aylli s ittini Lumbrusyus. Mayad lli ttinit a ssi Ugustinus, hati icqa cwiya. Lliɣ tennit ɣikenna, mayad is akk a yessiwid uggar. Max ma igan tamukrist iɣ yessusem ma yettini? Iɣ k issusem aylli yettini kiyyi lli igan anemmad icaṭren, ajjen za midden yaḍn. Lumbrusyus ad yumẓ lɛeqqel-nnek aygat yan, imekken tnit. D irqa fell-as ɣilad a isker ɣ medden ɣemkenna ka ira. Iẓẓar akk an ihjem yamẓ lqeṣr s ixef-nnes. Waynni ihenna lḥal. Ɣil ra neg tmi lqissa d Lumbrusyus ɣ yiḍ-ad. Immi? Ugustinus? Yalla, yalla, ixaṣṣa-yaɣ a nxu ɣid ɣila. Ur riɣ man, nekk rad mmiqqireɣ d lusquf Umbrusyus. Uhu, hati riɣ zwar ad did-m jemɛeɣ f yat tɣawsa. Ajj mayn ar kud nna temmiggirt did-s. Hati ur riɣ mani, ar kud nna zwar mmaqqareɣ d lusquf Umbrusyus. Cuf a inna. Kullu ljic n limbraṭur hati yucka-d s lkatidra'iya. D kullutn hati ran ad t-kecmen. Rad tkecmem s lkatidra'iya? Ukan za tɣalt is rad tefleɣ tigemmi n Rebbi ur ɣ-tabaɛeɣ-k? I Rebbi isker s wawal-inu a inna. Hati ar tezray luqt, d kullu midden ɣid hati ssnen-iyi. D ur ixaṣṣa ad d-ackin afen-iyi-d nekki ɣid. Kiyyi teksuḍt ɣar fell-ak sawalen medden d lblaṣt-nnek ay Ugustinus. Ur d nekkin a k-issiḥlen. Uhu ya yemmi. Ad sul ur tsawelt. Sell-ayi. Yuda-k ɣar zayd kiyyi ɣila. U zaydun Rebbi ra yi-yeḥfeḍ. Yeḥfeḍ-k aygat yan. Mayad ijran? Lǧayc n limbraṭur hati mun-d kullu ɣ imi n lbab. Ran ad kecmen, ran ad aɣ-awin lkatidra'iya. Ur a gis nefl ḥetta yan, rad ten kullu nneɣ. Rad disen nemmaɣ, s kra darin ɣ illan udwas. Srsat sslaḥ-nna lli illan ɣ ger ifassen-nnun. Sslaḥ-nnun hati ixṣṣa ad t-ig ɣar wawal n Rebbi. Sslaḥ-nneɣ ur iga sslaḥ n umaḍal. Sslaḥ-nneɣ iga win n ṛṛuḥ. Sslaḥ iga-t liman-nnun waḥdat. Tajjem ayenna i walli ken-ixelqen. Qqar ukan nefreḥ lliɣ izri aylli yuqɛen ɣ lkatidraya bixir u ɛla xir. Maca igan ṣṣaḥt, iɣama bahra giti lḥal ɣ aylli gik ẓriɣ kiyyin. Icqa nit sul ak fhmeɣ a Ugustinus. Tgit nit ameddakel n usquf. Sul teskert aylli teskert ɣ yiḍan. Tiddukla ngri d lusquf Ambrusyus hati ur dis gi isker mayan amasiḥi. D hati ar tḥaḍareɣ i ulmud-nnes acku mayan ikka-d si tyafella. Hati ixaṣṣa ad tfehmt mani ggant tɣawsiwin ɣer lqeṣr a yemmi. Dɣ ufella wawal, hati nekki win-nsen ad giɣ. Waxxa, riɣ ad dik sawleɣ f yat lemselt yaḍnin. Sawel a yemmi, ini-yi. Leɛmer-nnek a yiwi hati ar ittazzal. Ukan mayan af ixaṣṣa ad tsiggelt ad tahelt. Ad tahleɣ? Yih. Kra n temɣart lli illan ɣ tsekfelt lliɣ tellit kiyyin. Nekki ur ar swingimeɣ ɣ tɣawsa-nna ɣilad a yemmi. Sel a yiwi ma ra k-iniɣ. Hati maggareɣ ɣ lkaniza yat tefruxt igan tin Rebbi ifulkin. Deg-s wassaɣ tirtya, d baba-s istuhemma. Nekki hati dari lyaqin mas ra ak-teg tamɣart iṣelḥen. Lweqt-ad ur tgi tin ujmuɛ-nna a yemmi. Ar menbeɛd. Sel a yiwi. Ẓer tẓwar kiyyi ukan trart fellati. Da ur tqellqt. Da ur tzerbt, acku tella tizi ma ɣ tfekkart. D nettat ad iɣman asul s iseggasen bac ad teg tin lli tihal. Rab Simplicianus a Augustinus, hati nettan ay iskren lmeɛmudiya. Tfeggi ufus-nnes nit ar dax itɛemmed lfaylasuf lli ityawessan Victorinus. Lusquf Ambrusyus hati isawel-iyi bahra fell-ak. Ḥetta nekkin, hati isawel-iyi bahra fell-ak. Ay anemmal ilan luqer, isawel-iyi fell-ak. Lab Simplicianus a Augustinus, ula nettan iɛezza dars uswingem d lfalsafa. D aylli ibayyen rad temcackam tgem imeddukkal. Mayad iga-yi ddur. Adudatus? Max aylliɣ a tallat? Ma k-yaɣen a yiwi? Adudatus? Ma yaɣen yiwi a yemmi? Ma t-yaɣen ira yella ɣikad? Tani tusi leḥwayeǧ-nnes tbalak. Max? Neɣ d ad ɣer ma wayen ur trad tgawr. Ḥaqqan is tella ya yelli-s n nafli tihal-nnek. Ukan tiri ad tfel kulci. Afad ur tekki grak d lli tihal-nnek. Maɣ zeɛma d-ides bac ad ur teftu? Mec hati qur ugayyu-nnes. D hati tuṣṣa-yi f Adudatus. Tefk-iyi lɛahd mas ra ur teg tin kra n yini yaḍnin bla nekk. Nga teftaɣ taldit f Ugustinus s yiwis, d lliɣ ikka 14 n useggas lextit, igelleb Ugustinus tawriqt, yebdu tudert ljdid. Ay gan ṣṣaḥt ur lejdud nettan ara gan temɣart, ɣemkelli tiraxtan. Tɣama bedda iswingimen-nnes, tɣama tudert-nnes, d ur lejdud nettan, ad sul ifekkren ay tahel. Bon, ṣafi, coupé. Tanemmirt. Uhu, tanemmirt nekki bahra, tanemmirt. Sawel ay Agustinus. D-id ma yellan ɣ ugens-nnek. Tuget n iḥḍan ɣ ugens-inu. Mac ur ssneɣ mani ra istekk. Acku iggut aylli skreɣ ccer. Ddreɣ tillas. Issent lfaylasuf lli n Ifriqya, Victorinus? Iyyih, ssneɣ-t. Ikka-tt-in ɣ willi istuhemmanin ɣ Ruma. Rebbi izwar i lfaylasuf Victorinus s liman. Hati Victorinus iẓẓiḍer afad ad iqbel ttawaḍuɛ n lmasiḥiya. Ttawaḍuɛ lli ntlen f iḥkimen, mac sfawen-t wazzan meẓẓinin. Ukan inni bla lḥecmat, mas d nettan is igan ɣ isemgan n Lmasiḥ. Ig iwis nneɛmt lli ur iṭṭaf n tmi. Nirvin ayt Rum, mac igenwan ferḥen. Victorinus, ay Agustinus, ikka-t-in ar issental liman-nnes ger midden, d ar t-id-isbayan ɣar ɣ mnid n lkahin. Ikka-t-in kul ddur ar as-ittini lkahin: Ur rad amneɣ liman-nnek ma ḥedd ur t-ak ẓriɣ ɣ lkanisa. Ay lliɣ d-yucka wass-an. Yackin s idis n lfalasifa n Ifriqya lli ittissan s mnid ugdud n Ṛebbi yadr ugayyu-nnes. Yini s tugt n tayri, sul tcajiɛt, mas d-is iqbel Lmasiḥ. Iga terrect, iga tɣuyyit ɣ lkanisa n Ruma. Haliluya, haliluya! Victorinus, Victorinus! Hati dɣert. Hati dɣert. Adudatus? Hati dɣert. Hati ɣer. Nnitti ɣ lfasad tissin ccrab. Nnitti ɣ gar lemsayel d zzina. Nnitti ɣ taẓiḍt, nnitti ɣ lḥasada. Walaynni lsat Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ d ad ur teskarem iddat gar ccahwat lli tra. Tiklit zwarn ayad ɣ sḥussiɣ mas i tqṣaḍt s wawal-nnek a Sidi Ṛebbi. Tiklit zwarn ayad jjum aggar ɣ agayyu-nu. Kiyyin a Sidi Ṛebbi ar iyi-tesrust ɣ mnid wawalen-inu, afad ad ẓreɣ mani giti lkem gar d mani giti tesker lexṭit. Tiklit zwarn ayad rad smaqqleɣ ɣ ugayyu-nu, ikṣaḍ-ɣ. Mac mani s rad rewleɣ? Baba-nu, ar sḥussuɣ mas d kiyyin ar giti tesmuqqult. Zud iɣ ur illi ɣ igenwan, ula ɣ ikal, kra n yan yaḍnin ɣ lxalayq-nnek abla nekkin. Kiyyin tessent a Sidi Ṛebbi, tessent mas d-is k-ḥtajjaɣ tassaɛt-ad, uggar mas kad lli ḥtajjaɣ ɣad izrin. D ɣass-ad a Sidi Ṛebbi, ɣass-ad ra k-reẓmeɣ lbab s wul-inu, reẓmeɣ-ak lbab s tudert-inu. Qebleɣ-k a Sidi, qerruɣ sser-k, mas d kiyyin ay igan Sidi, tig tamejjejm-inu. Ndemɣ a Sidi Ṛebbi f ussan lli jliɣ bla-nnek. Ndemɣ. Ndemɣ f ussan lliɣ ur cekkreɣ. Riɣ a k-cekreɣ. Riɣ a k-cekreɣ a Sidi Ṛebbi f lmut d maylli teskert ɣ iggi n ṣṣalib. Riɣ ad tubeɣ a Sidi Ṛebbi, riɣ ad tubeɣ f tuget n lxaṭaya d ddnub lli kullu skreɣ ɣ tudert-inu. Riɣ a Sidi Ṛebbi ad ddreɣ s ɣemkelli trit kiyyin, ur d ɣemkelli riɣ nekki. Ajj-iyi a Sidi Ṛebbi ad ḍefreɣ taɣarast-nnek. Ssneɣ max aylliɣ ur ssneɣ Ṛebbi mckayad. Kiɣ ttiniɣ sus t lliɣ ɣ berra, mac nettan illa ukan ɣ ugens-inu. Acku yiwis n imeṭṭawen-ad, han ur as ar ihelk. Lliɣ d ittḥerrir Ugustinus lmeɛmudiya i wurris ɣ lliɣ d adli inker tagast iftu ilman s ibun. Ig ilman n usquf ɣ useggas n 395. Lliɣ zrin iseggasen f Ugustinus lliɣ a yesselmad, d ar isawal f liman n ṣṣeḥt s Yasuɛ Lmasiḥ, gar amayutin 232 n udlis lli igan ɣ lektub lli s issiwen lɛaqel, mlin aɣaras i kra igatyan nna ten-iɣran. Ugustinus lliɣ dars tella 76 useggas, ifta-s dar Ṛebbi ɣ useggas n 430. Nettan iga lfaylasuf, iga aselmad, iga wad icaṭren i wawal, iga arugi, iga wad itellin s Ṛebbi, iga walli innan iwaliwen s tuhemmanin, ɣwanna igan lqidis Ugustinus, tafukt lli isufan i Ifriqya, iga aselmad n kra igatyan, iga yiwis n imeṭṭawen.